Alhamdulillah. Uhuy. Uhuy. Mantap. Sangkut lagi di bawahnya pancing itu. Alhamdulillah. Mantap, mantap jiwa. Masih setia dengan udang galah. Tadi ini sempat jalan nggak, Pak? Sempat lah. Pasti sempat. Main jarak dekat aja itu. Alhamdulillah. Kenapa di sini sih batitong ini? Kamu ngapain di sini? Ganggu orang mancing aja. Cek lagi bro. Cucu udang. Yang penting Udang. Tarik dulu. Dapat. Sama ukurannya guys, size-nya. Biasanya habis kecil terbitlah besar ini. Baunya sih. Alhamdulillah. Strike juga. ini kalau dibuat terasi enak ini. Strike lagi bro, mantap. Mantap jiwa. Alhamdulillah, mantap jiwa. Wah, ini nih. Strike juga sebelah sana bro. Double strike-nya kakak. Double strike bro. Mantap. Mantap jiwa. Strike. Asik. Lepas aja. Lanjut. Alhamdulillah. Akhirnya. Lepas juga akhirnya. Wah, tapi dia di tempat yang keras sih. Oke? Ya. Akai aku. Strike lagi dia. Strike lagi. Apakah alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Udah ya? Ya, mantap. Tega, Bos. Mantap jiwa. Mantap sih. Cuk bilangnya si Anu, Dedi. Apa kayak ini? Masa ikan lagi? Kalau ikan lagi, wih, itu udang itu kalau begitu, Bos. Lain. Apa? Ikan. Babi, lumayan juga. Mantap kali mantap.
Astagfirullah. Tuh. Ujung. Mantap kali. Yang penting udang. Trek lagi, lumayan. Alhamdulillah. Yang penting udang. Double strike. Triple kill. Trek lagi depan, bos. Jiwa mantap jiwa. Ikan kau udang tuh. Itu kayaknya. Alhamdulillah. Berarti namanya ikan udang. Sudah udang dikasih ikan. Deal. Deal. Cari tempat lagi. Iya. Strike bay. Strike. Ada gas? Ada. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Anaknya, lain cucunya. Yang kitchen. Wah, lupa aku turunkan. Alhamdulillah. Wah, mantap gas. Alhamdulillah. Galah. Galah. Aduh, strike. Galah. Galah. Mantap. Oke, cus. Penting bro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nikmat ya Allah. Mantap. Cus gandos. Tarik lagi satunya, bos. Astagfirullah. Ini baru.
Mesin nyangkut aja. Oke lah bos. Double strike. Pas saya bantu bos. Double strike nya bos saya. Aduh, pas sangkut. Double strike. Kayaknya tempatnya memang ini. Coba sangkut ya. Bos. Double strike. Sangkut di sama satunya itu kayak. Sama. Gitu nah, pemberatnya. Naik. Oh. Di bawahnya sangkut kayak satu. Iya. Oke. Tap. Aduh. Strike. Alhamdulillah. Strike bos. Galah, galah. Galah, galah. Bakarat kah itu belumut? Mau lihat bakarat. Udang besi. Yo ya. Belum mau. Udah aku bilang gede. Bos. Lumutnya itu loh. Itu sudah aku bilang, Bos. Nikmat mana, Bos? Mantap. Ini baru namanya biru. Sip. Sip. Sip, Bos. Angkat. Tarik. Tarik. Alhamdulillah. Besar kali. Rezeki. Alhamdulillah. Tarik gas. Tarik. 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 Alhamdulillah. Tarik. Gitu ya, aman itu, Bos. Udah ke, Bos? Ada. Yang penting yakin. Yakin percaya bahwa itu adalah sesuatu Yang ada. Cucunya lagi, Bos. Cucu. Nomor 3 ini mah. Halo bro. masuk aja. Kita sampai jam 3 lewat aja bro. Kita pulang karena perjalanan kita lumayan makan waktu 45 menit. Yang lebih 1 jam. Jangan lupa ya bro, selalu dukung channel kami, like, komen dan share. Sampai jumpa di video berikutnya. Lumayan bro hasilnya hari ini. Lumayan untuk berbuka bersama keluarga di rumah.
Lanjutkan bro. Semoga hari Anda semua menyenangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.